thankful gid ako kang project nga ginatugro ni Gob dya sa Lawaan Central. Sa ngaran kang Central, nagapasalamat gid ako kung bahal guys kay Governor Dora Dodot Cadjao sana pagtugro atensyon sa Central School. So kay Gob duro gid nga salamat kag more blessings for the Antioqueños and especially to the Lawaanons and to Lawaan Central School. Thank you. Ako si LCP Marquez, Teacher 3, kang Lindero Padahog Elementary School. In behalf kang amang principal, kang mga estudyante, kang mga ginikanan, kang darwa ka barangay, Lindero kang Kadahog. Pasalamat gid kami nga bahal para sa among cover gym. Ngagin tugro ni Gob kag ni Congressman Loren para sa benepisyo kung mag-evacuate ang mga taga-Lindero, ipilabi na gid taga-Lindero nga kung magtabo gani ang suba kag ang alo kag ang dagat gabaha gid sanda region tidigya sanda ga-evacuate duro gid nga salamat. Ako kapasalamat nga bawel kag nga bulig nga gintugro ni Governor Dora Cadjao ya bawel nga bagay sa kabataan kung ginikanan para sa evacuation center kang barangay Lindero Padahog Elementary School. Gob, salamat gid sa inyong pagtuturo ng mga proyekto. Salamat. Amo yang agin proyekto nga taon ni Gob Cadjao di nagaobra man kasunod nga 1 million nga bag-o man nga ginsugpon na. Salamat kami man kay Gob nga obra na yang proyekto nga kasada. Ako nagapasalamat gid sa ating pinalangga nga gobernador sa pagtugro na kang proyekto ang evacuation center para dya sa Karaydan kang pumuluyo ng barangay Lupaan. Kami gid nga mga barangay officials pumuluyo pasalamat gid kinana suno nga bahala nga mabulig ka dya kung may lain chimpo parang pan naman dya. Ako gid nga palambot kay Gob kang salamat. Pasalamat din kami kay Gob ay sa anang pagtugro namin ng project ng evacuation center. Bagal nga bagay gin tugro na kanaman. Bagal nga bulig. Kamura nga pasalamat din kami kay Gob sa anang gintugro nga diya nga evacuation center.